Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, nanta ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 6, versikulo 3. Uray numaaddaan ti tao, iti sangagasot nga anak, ken napao ti panagbiag na, ngem awan mo ti ragsak na, ken saan anasaya ti panakaipumpon na. Kunak anay imbag ti kasasaad ti maysa ang manadaga anatay anayanak. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Dino, agaawi den dagiti kakabagyan anak ipamumpon kin ni mama. Kinapudno na. Agawi dakmatan manang. Anya? Ibatim latan ni papang agmay-may sa dito'y balay? Naibagakmatan kan ka nga da restaurant mi, nga agkakatrabahuan. Adamot trabaho anas ken asublyak. Sikati inauna, isu asikati rumbang agbati amang kadwaki ni Papa. Ha? Gaputa siya, ti inauna? Tapno amom, nanipod na tayo day di mama. Siyak amin tinangas asikaso, aging gaan na itabon. Ita, kasta ti ibagam kanyak? Uston! Saan yun napagapaan tayo tapanag? Maawatan kayo, nukasapulan yun ti pumanaw. Ala, ing kayo. Didak pakadanagan. Takabalak pa'y lang ti agbiag ngagmay-maysa. Dimbagasak dito'y balay manong. Tapambarak nga umay mang kumustakan ka. Agyaman na kading ko. Senyora koon. Iso apadasak man ti mapanagbuya ti sine, kan mga restaurant ako nada. Kan adda kanukat discount ti senyora. Pudno dahi ta ading ko. Kat si ka manong, kumusta ka? Ayan nga'y dagiti anak mo. Di anak mo babae, amang kadwa kumakan ka dito'y balayo. Nagawid da amin hen. Di da ka man laki na tuan, katay ti inada. Ay, adla trabaho da. Ay, una yun dagiti anak itapanawan. Di mo ko naanday ta. Taamin mat nga anak mo kay tatada ni Jambrod. Iso nga rod, aragragsa kag tibagit manong. Aramidak amin akayat ko nga aramidan, aging ga akabaelakpay. Tainton masakit kan baketak una yun, jakton maaramid na kita. Katita, taawanin na di asawak. Kaya't kumatiag pasya-pasyar. Asino nga iti mangkadkadwakan ka. No ultimo dagiti anak mo, kat saan da ka amasango akadwaan. Ibiro ka nakman kit di iti caregiver ko, ading ko. Ay katwan ado ti mabalin ang maalang interesado nga agtrabaho, kas home caregiver. Alakbay ang manong. Ibirukan ka. Mami! Adaw mawawag dito'y cellphone mo, ni Lolo. Sumbata mo na. Hay! Diyak kaya ta sungbatan dahi ti awag ni Lolo. Dagulit mat. Atoy! Sungbatan nyo. Sige. Hello, Papa. Marge. Ay na papa, madama ak ngaglutluto. Apay ayamanan. Malagip ko. Check up ko gaya minton bigat. Mabalin ka diya kadwa anak. Ay, unay kayo mutan papa. Nalakaayat ti aglive iti trabaho. Idi kumapay ang imbagayo. Nalipatak nga rod. Jak masango inton bigat. Aday staff meeting me. Nukasta, awan ti man kadwa kanya. Bayan nyo, taawagak ni Dino. Imbag ni Dino, ta saan unay anarikot ti trabaho na. Sige. O sige nga rodan, papa. Tani, maksatan to'y lutlutwa. Bye. Ay, dagulit ni Lolo. Iso ang diyak kaya ta sungbatan ti awag na. Tanagrigat ang makaawat no daduma. Agtal na ka man dita. O, ato ti cellphone ko. I-charge mo man ket dita ni, nalobatan. Awagak inton madamdaman ni Uncle Modino. Hello, hindi kayo matan manang Marge. Awag ka nga awag kat amo nga da trabaho kita. Lunch break mo ta.
Apay, at dalat ta trabaho, uray lunch break. Agap-apura ka mangan. 30 minutes lang ti break me. Unay kamutlan. Apay nga minaya. Sikaman pay laang timapan mang kadwakin ni Papa iti doktor. Check up na ngamin inton bigat. Inton bigatan? Agabsent ka pay laang. Sana mabalin. Kaskarina ayamat. Ay na nagadukot a reklamo mun aya. Itakalaang mat nga ibaon amang kadwakin ni Papa. Wanan. Siya ko timang kadwa. Unay lakit din aya. Ay katsang ka nga nga agungan ah. Uy, nasanak nga agong unget. Panunot mo lang, dayta. Unay matan. Nagbayagan ti doktor mo. Agap-apura ka ka di, Dino. Katuan. Half di lang ti lib ko. Ay, awan pa'y mo't nga ron jay doktor ko. Sapay nagatidog ti pila. Kunak ano makaduan nakitiday tuy nga aldaw. Sana mabalin, papa. Plano pa'y mo't nga ron ang mapantamang restaurant. Kalpasan na mapantay jay bangko. Tamangirwara kiti pensyon ko. Imbagam kumangamin idi tapno nakasagana akmat. Ay, nagrigatan ay ati kastoy. Kaya't ko kumamat ti rumwara mapanidye parkay ngagpagna-pagna. Ngamawan mo't mangkadwakan yak. Ay na, mayat ti rumwar, manong. Ay, awal nga rod. Kasanungay da ito'y balay mo. Nakawarwara, di mo pa'y maurnos. Hindi si bibiyag pa'y day di manang mo. Nagdalos da ito'y balay. Naurno sa amin na suli. Nagamita. Kaslasaan na balay. Nuko mga minta o may dagiti anak mo. Kay suda ti mangurnos dito'y balay yo. Kadwaan da kamutan o di mayat ko ma. Nagrigat damot nga yaban. Nagadua pambarda. Kang runaan na saan da mapanawan ti trabaho da. Aywan gayam manong. Addan na biro kak a caregiver mo. Umayto dito'y balay mo. Makaamukan to, no kayat mo, wano saan. Hello, Lolo? Nijing-jing ka di daytoy. Wan, Lolo. Diyo ko naan, nagkamali kayo manin anang ipindot iti number ko. Talaga, ngawagan ka. Tagayat ka kumusta na po. Okay, akla ang Lolo. Madam ati ochitik ita. Jak masango ti makitungtong iti nabayag. Kasta ka di. Wan, Lolo. Kumustahin ka lang. At nalagip ka po. Bayan nyo. Tano at dawayami ka ni Mami. Umayda ka pa Sharon. Ay na, hindi pa lang ipagpagayo nga ginadayta. Hindi kayo matumay pumasyar. Pasensya kayon, Lolo. Talaga ngamin abisi kami ka ni Mami. Naladingit, yak may sa apo. Amok dayta, Lolo? Mala, busy kagayam. Awagan kan tumanahin. Sige, Lolo. Bye. Uy. Ni Mami mat ngamin. Kanayo na busy. Iso asya kung ti awagan ni Lolo. Ay, boring ti makitungtong itilakay. Kaya't mo ka di ti agbalin a caregiver ko? Wan sir, no alaan dak. Kunamitay amay saka single mother. Wan sir. Nagbirok iti sabali jay lalaki anang italkak iti biyag ko. Kunak no ikalay sana kidi, ngam nagpatinggalaang mat iti kari. Kasta ka di. May sa ti anak ni. Agis eskwela. Isong agtrabaho para kay Juana. Sige, naawat kan. Agyaman nag-unay, sir. Mami, apay asaan matin nga umawawag kata kayo ni Lolo? Bayang, jak pa'y lang masangot ti mapan mang pasyarkan kwa na. Ay, oy siyak. Di nakmatin awawagan. Si kaman kit di ti mapan mang pasyarkan kwa na. Ni Mami mat. Kasano nga iti OJT? Ay may sakamot, nagado ti pambar mo. Nilaangan ang kaldino ti baon nyo. Mapantulat tano kayat na. Apay, masapol ay nga ibaon ko pay laang. Sa bagay mo't kiti Amin tayo kat busy.
Nagmayat gaya matalaga ti agpasar dito'y parke. Apay, ita kayo lang nga imay dito eh? Nabayagan na jak nakapasar dito'y. Kaputan na bayag mat nga inaiwanak na di asawa ka nagsakit. Mas may mayat ko malumagna ka. Saan ka naka-wheelchair? Panagkunam ka di, kabalak ti magna. Apay kit din na saan. Padasam ata daak mat dito a caregiver mo. Padasak man nga agpaiso. Sarukod lang ang ti kasapulan. Imbes a wheelchair. Naglinis mo tanda ito'y balay mo, Manong. Wen, ni Alisa ti mang daldalos kan mangururnos kadagiti amin dito'y. Kasta ka di. Naano sa caregiver ni Alisa. Uray sana trabaho, aramiden na. Isuanay na yunak matisweldo na. Nasaya at no kasta. Saan ka nagbidot anangalakan ko na? Ilutuan nagpay iti kanak sakbay nga agawid. Nasaya at no kasta, Manong. Kadkaduay nagpay mapanagpa-check up. Iswasan ko nga ayaban dagiti anak ko. Oh, kumusta kayo nanti? Dino, si kamot gayang baro. O nanti, ita lang ang masangok ti may nakipalingke. Gapo iti kado ti trabaho. Nagadumot tinday taginatgatang mo. Abas tumi ti makalawas Ay na, nagado ti trabaho. Diyak pa yun masango nga awagan ni Papa. Kasta nga rod ti kunana. Nakto pa siya rin inton masango. Adda caregiver na. Ha? Adan? Kasapulan na ti mangkadwakan kwa na ijay palayo. Kato na. Hindi pa nga ibagbagami kan kwa na dayta. Nagagot kan na anos jay caregiver. Nasayat nga rod no kasta, auntie. Oh, makita mo? Kunakan ka ang makapagnaka, basta da sa rukod mo. Uwan nga rod. Gaya man kasapulan ti wheelchair. Mabaling ka di ang magnaka, aging nga iti ayan dagiti padam alalakay, iti day di abanda. Sige, padasek. Mabalin mo, ti makiistorya kadakwada. Ang mga no am-am paikit di dagi jay. Hello, Manang. Oh, Dino, itaman pa mawag ka. Adalang ibagakan ka. Anya dayta? Umawawag ka di kan ka ni Papa? Saan nga rod? Kunak ano umawawag kan ka? Kan kunak no pinasyar mo? Saan pa'y Manang? Ay, uray siyak nga rod. Ada ka nun caregiver na? Amangan mat numan ang bundaway dahil a caregiver na. Dahil tangarod matipang panunot ak Manang. Ado di kwarta ni Papa, tadakkel di pensyon na. Di nalapad-padasan ti agaramid iti kalukuan. Lalaki ka di no babae di caregiver na. Ay, jakmatan na damag kiniante, Manang. Agpasyar kayo kin ni Alisa, caregiver mo, Manong? Day tangarod ti planok. Karamanin aje anak na. Manong, adda ka di mapaspasamak adyak mo, itinagbaetan nyo kin ni Alisa. Dakas ka di, numat nagtirik nami iti tunggal maysa. Pampanunutek laeng no anya ti agbalin a reaksyon dagiti anak mo. Amangan nuguraan da ka. Nakaluto akon. Mangal daw tayon. Mayat gayam. No adala nga rod mga iaywan ken ka, ilutwan na kapay itinaimas ataraon. Papa, anya ti kayat asawan tinakita mi nga ubing a babae nga agay ayam ijerwar? Marge. Iso ka di dayta ti caregiver mo, Papa? Alisa, tinagan ko. Awan bibiyang ko no asino ka. Nakirelasyon kan iti amami, taamom nga do ti kwarta na. Anya. Agsardeng kayo di nga kabsat. Papa, No kasapulan kayo, sa dino ti ayan yo. Iti dayta nga edad yo. Saan kayo na makapagdesisyon na bukbukod yo? Saan ang mabalin abiyangan yo ti desisyon ko?
Naragsakak tada ni Alisa amang kadkadwa kanya. No kaguradak iti da ito'y a desisyon ko. Nawaya kayo apumanaw. Saan nyo kumaaguraan ni Papayo? Gapo iti desisyon na apag naedenan ijay balay na dagiti agina. Madanagan kami lang amin, auntie. Amangan nulukwan lang ang dayjay ababae ni Papa. Numuna, ta single mother pa'y gayam. Tinapatag adda mga sikasukan ko na. Adda mangipatag kan ko na. Adda kami mat nga anak na. Addaan kayon iti pamilya. Awanan orasyo kindi Papayo. Iso abay anyo iti desisyon na. Saan yun a kontraan? Ngamin, nasaya at mat a babae ni Alisa. Naskan mat nga ipaayan tayo, dagiti naganak tayo iti atensyon kan pammatag. Laglagi pun tayo, ano awan tayo kumamat, iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.